Ibá Ar Vision News. Aijja 9 tarík September 2013, cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecór mazé Bormar refuji buli hoói rejistar goijjé dé Kyaw Zin Moe zibá Democratic Voice of Burma de Irrawaddy magazinor reportar, ibá UNHCR or modot loi Bormat wapes foóñiccé goi. Kyaw Zin Moe r femili Dhakattí Thailand giyé, Thailandottí Yangon, Yangonottí Arkanor mazé giyé goi dé. Ze femili uáre UNHCR e foóila bar modot gorí Bormat wapes de faraiyé. Bangladecór mazé endilla aró 200 manúic asé ziín Rohingya Musolman noó, ítara yó Bormar mazé wapes zaibogolla kucíc gorér, ziín Bangladecór mazé aiccé dé 10 bosór lóti óiye. Endilla Bormar manúic Bangladecór mazé aró boóut asé, 2 lak lóti Rohingya Musolman, ziín nize baze kemp bandiyéne táke dé asé, ar hom az hom 30,000 lóti rejistar goijjá asé. Éntiye hodún manúic hom az hom 20 bosór lóti óiye Bangladecór mazé táke dé. Rohingya ítarar babote yó UNHCR e Bormar hókumot loi hotá hoór. Bangladecór mazé asé dé Rohingya forbaci ókkol Bormar mazé ar mottá wapes zaiyéne nizor zaga zobin loi táki fare fán UNHCR e kucíc gorér. Ar Arkan stetor torikilla yó kucíc gorér. Arkanot koum dunuwar mazé kúci edde milmilon ar boni táki faribó dé uo woktór mazé ze woktót koum dunuwar buniyadi decóitta hók borabor óile. Mongdo General Administration Department or zimmadar hodún edde Boli Bazaror gañrator fulic aicto zon ere e foilla dargaiyó asé, ítara Athai Fiuma Mogfara ekkánor mazé zaiyéne Musolman edde Mogor fúañti miting uggúa goijjé. Miting íbar mazé Musolman edde Mog ókkolore eddaire eddai buzíballa edde milizuli tákiballa hidayot goijjé. Ar Musolman ókkolore dhahait ókkolottí húñciyar tákiballa hóbordar gorí diyé. Ze dhahaitúne hátiyar dóriyéne maincótti dhahaiti goré. Ar zimmadar ókkole cánti asé dé zagar mazé cánti gorí tákiballa hon moksóde hoiyé dé yían farar maincé buzí kul nofar. Ar Mondu elakar mazé zedún dhahaitir kes ókkol óiye, íin aijjó mamela hókumotor fulice dóriyéne hál gorí nofaré. Bormar hókumotor torfottí cántir karwai goréya tonzim edde Mog Azadi Party, ALP loi cántir boirók zibá goijjé, íbar mazé razi rabbot noónor zoriya nakamiyab sabit óiye. Bormar cántir karwai goréya komitir sodoroti goijjé dé U Aung Min loi U Khaing Soe Naing Aung zibá Mog Azadir Party ítara Thailandor Chiang Mai or mazé lorair bon goríbar babote mocuwara goijjé. Ítarar boirók íba e mottá uddá loi sair bar óiye. E boirók íbar mazé yó honó ekkán razi rabbot endilla noó buli Mogor Azadir Partyr Vice President U Khaing Soe Naing e hoiyé. Boirók íbar mazé Minister U Aung Min edde Immigration Minister U Khin Yi tará eddai Mogor Azadir Partyttí U Khaing Soe Naing Aung edde Daw Saw Mya Yaza Lin tará eddai boiyéne mocuwara goijjé dé. Gelle bosór Eprilor 5 taríkor mazé state level lorair bon goríballa razi rabbot óiyéne dunú torfottí fañssán hotár uore dostokot goijjé. E fañssán óiye dé gelle bosór 2012 Eprilor 6 taríkor lóti cúru gorí dunú torfottí lorair bon gorón. Palawa edde Coktor mazé ALP r ofis kúlon. Zaga ekkán mukoror goijjé dé, e zagar mazé dunú torfor manúic hátiyar loi aza goillé solla mocuwara gorón. Arkan Azadir Party íba fura Bormar mazé azadir sáte ai zai fare fán. Ar Arkanor cántilla dunú torfottí boiyéne solla mocuwara gorón. Union levelor mazé ehón zibá boirók goijjé íbar mazé dunú torfottí honó ekkán razi rabbot noóiyene nakamiyab óigiyoi. Arkanor mazé fózzat óiye dé ek bosórottú aró bicí ói giyói, aijjó gór duar sára 1,40,000 lóti manúic zendilla gelle bosór lóti accíl endilla halotor mazé aijjó asé buli UNHCR ottú hoiyé. Gelle bosór Junor mazé ettorfiya fózzatonor zoriya 70,000 lóti manúic gór duar sára ói giyói, ar Októbaror mazé dusára motta óiye dé íbar mazé 60,000 lóti manúic gór duar sára ói giyói. Iín zendilla halotot accíl endilla halotor mazé aijjó asé buli UNHCR ottú hoiyéne húciyar gorí diyé. Sikiritir bahana daháiyene Rohingya musolman ókkolor aza bon gorí félaiyé ar ham horos goríbolla ijazot nofar bicí icca manúic hañzi giyói dé yó asé buli UNHCR or torfóttu gelle hailla Jinivar mazé boyan goijjé. Ar Ekkafor elakar mazé 13,000 lóti manúic ar Mondur elakar mazé 2,800 manúic ítararé duk fadde manúic buli hoi mani nolodde, etolla ítara honikkattú modot nofá, ziyanolla bicí dukkót asé. Ar endilla Arkanottú 30,000 lóti manúic oinno oinno decór mazé doriyar laine giyói buli yó UNHCR ottú hoiyé. UNHCR or torfóttu duk fadde manúic ókkololla hána fina, sáf sutóra edde aram biyaramor babote modot dedde endilla decór mazé asé dé tonzim ókkole yó modot dedde asé. Ítara cántir sáte, hefazotir sáte ar hótorattú basi tái fare fán agor dilla nizor zaga loi nize tái fare fán hókumot loiyene mili hotá hoibálla ar karwai goríbálla toiyar asé buli yó UNHCR or torfóttu hoiyé. Bormar hókumotor torfóttu yó duk fadde manúic ókkol baár decór mazé zargói dé mamala iínor gujja tuaiyene zoldi karwai goríbálla UNHCR e hidayot goijjé. Iín óiye dé RVCN or hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.